Digitalni plan urađen je za grad i prigradska naselja. Digitalizacija, osim što prati savremene tokove, pojednostavljuje procedure i skraćuje vreme potrebno za pribavljanje dokumenata. Cilj ove aktivnosti je da se svi analogni planovi koje imamo za kompletnu opštinu prevedu u digitalni oblik, što znači da ćemo sve to imati na računaru, da će moći sa tim podacima da se raspolaže, da se daleko brže dolazi do bilo kojeg podatka što smo do sad radili ručno. U katastru rade i na izradi digitalnog plana podzemnih instalacija, što će biti dragocena pomoć pri gradnji novih ili rekonstrukciji postojećih objekata. Mi ćemo do kraja godine završiti komplet političku opštinu Šabac što se tiče podzemnih vodova, naravno ono što je nama predato i o čemu imamo podatke snimanja. To je neka cifra za sada 1000 km telekomunikacione mreže, 200 km vodovodne, 180 km elektromreže, 90 km kanalizacione mreže. Aktivnosti na upisu prava svojine na nelegalno sagrađene objekte u mnogome su povećale obim posla u katastru. Od oko 3000 zahteva za legalizaciju podnetih Odeljenju za urbanizam, 2000 predmeta je u katastru. Osim zahteva koji su preuzeti iz urbanizma, blizu 200 građana podnelo je zahtev za upis prava svojine u katastru bez zahteva za legalizaciju. Osnovni problem u ovom postupku je visoka cena, smatra Stanković. Do sada je upisano od toga negde oko 700 je odrađeno doneta rešenja, ima normalno i veliki broj građana koji odustaju od upisa prava svojine, to prvenstveno zbog same cene, kad čuju kolika je cena za upis, koja je za ovako, da kažem, osrednji upis gde treba snimiti objekat i provesti ga kroz katastarski operat, upisati pravo svojine iznosi oko 22.000. Prema najnovijim podacima u katastar, koji predstavlja jedinstvenu evidenciju, na području gradske uprave upisano je oko 100.000 nepokretnosti, od čega je petina u samom gradu.